Bundan sağlıklı nefes alamıyor. Eyvallah. Bu cepte. Onu çözeceğiz. Bunun işi çok kötü. Çıkarın bakalım dilini dışarı. Uzatın bakalım bana doğru. Ama bizim en büyük sorun. Ama değil bakalım. Nefes al. Nefes al fazla. Okey, süper. Ama bizim mücadelemiz horlama ve uyku apnesi ise benim sizi burnunuzdan sağlıklı nefes alır hale getirmem. Sizi gün içerisinde rahatlar. Nefes olmanızı rahatlatır. Evet. Uykuya dalarken daha rahat dalarsınız ama horlama ve uyku apnesini kesmez. Evet. Uyku apnesinin ne olduğunu ben tam olarak bilmiyorum. Bunu ben öğreneyim ilk önce. Evet. Size bazı sorular sordum. Sabahları yorgun kalkıyor musunuz? Kalkıyorum. Gün içerisinde yorgunluk hali oluyor mu? Yani kısmi olarak oluyor. Çünkü bedenen de çalışıyoruz, Evet. beynen de çalışıyoruz. Akşamda televizyon seyrederken uykuya dalıyor musunuz? Dalıyoruz. Yemeklerden sonra uykun geliyor mu? Oluyor, geliyor. İşte bak bunlar zaten vücut kitle indeksine baktığımızda Evet. body mass indeksinizin yüksek olması, Evet. boynunuzun kısa ve kalın olması, Evet. burnunuzdan sağlıklı nefes alamıyor olmanız, Evet. damak problemi, dil kökü problemi, bunların hepsi olan bir hastanın uyku apnesi olmaması imkansız. Evet. Uyku apnesi ne demek? Horlama sosyal bir hastalık. Yani eşinizi, ailenizi kısmen rahatsız ediyor olabilir. Ama uyku apnesi demek, uykudayken nefesinizin 10 saniyeden fazla durması demek. Bunu ben nasıl bilebilirim? Saatlik, bunun bir indeksi var. Bunun belli bir oranı var. Bunu anlamanın yolu uyku testine girmektir. Yani sizin eşiniz, aileniz size bazı şeyler söyleyebilir. Nefesini tutuyorsun, durduruyor ama bize objektif Ağzım kriter açık lazım. uyuyorum, bir de ağzım kuru kalkıyorum. Ben sizin burnunuzu %100 sağlıklı nefes alır hale getirsem de sizin bu sıkıntınız tam düzelmeyecek. Çünkü morfolojik olarak da alt çeneniz biraz geride. Dil kökü de dar. Dolayısıyla sizi burnunuzdan nefes alır hale getireceğiz. Sonra uyku testine sokacağız. Uyku testine çıkan sonuca göre orta ya da ağır uyku apnesi sendromu varsa ameliyat değil, CPAP denen bir cihaz kullanmanız gerekecek. Sizin küçük değil, damak ameliyatı, öyle cerrahi müdahaleler geçirmenizi gerektirir bir durum yok. Olmaz. Yani aklınızda bulunsun. Horlama için, uyku apnesi için böyle tedavi yöntemleri de var ama bu tedavi yöntemleri uygun hastalarda yapılır. Sizin damak ameliyatıyla, küçük dil ameliyatıyla, bademcik ameliyatıyla düzelecek bir uyku apneniz yok. Anladım. Yani Ama- sizin mutlaka ve mutlaka önce burnunuzun açılması lazım. Burnunda ne var hocam? Burnunda da bir, burun içerisinde eğrilik var. İki, burun etlerin inanılmaz derecede şiş. Üç, orta burun etleri inanılmaz derecede şiş. Burnun içi zımparalanmış gibi. Mesleğin gereği zaten mobilyacısın. Evet. Dolayısıyla zaten sürekli o O toz. tozun içerisindesin. Aslında bunlar çok önemli şeyler. O tozu aldığınız zaman onun bir kısmını burnunuzdan filtre ediyorsunuz ama akciğerlerinize de gidiyor. Evet. Bunlar ilerleyen zamanlarda çok ciddi sorunlara yol açacak sizde. Evet. O yüzden iş sağlığı ve güvenliği o kadar önemli ki Anladım. sizin o 3M maskelerle çalışıyor olmanız lazım. Ama gün içerisinde, pratikte bunları yapmıyorsunuz. Yapamıyoruz. Aynı şekilde yüksek sese maruz kalan insanların kulaklık takarak koruyucularla çalışması lazım. Ne oluyor? 45-50 yaşından sonra herkesin kulağı çınlıyor, işitme kaybı başlıyor. O yüzden bizim ülkemizde en büyük eksikliklerden bir tanesi de bu. O toz, Kulaklarım çok kaşınıyor bununla ilgili. tabii kulaklarınızın içinde de var aynı toz, Evet. burnunuzun içinde de var, akciğerlerinizde de var. Bizim bunu önlememiz iş hekimliği, iş yeri hekimliği için de çok önemli. Evet.